E i ai nisi o vaega taua e ese mai nai lo vaega na aumai e tatou Tala Mai Samoa le tala 8 i le taeao nei e ao ona silafia e le atunuu. Galumalemana, faafetai mo le faaavanoaina o le taimi i lenei taeao. Malo le soifua manuia. Ia, faatalofa atu Tavai, malo foi le soifua manuia i lau susuga i le aoao, ia aemaise ia lau soa i lenei taeao, ia aemaise foi le faatalofa i le tatou atunuu faafofoga o lo o tautuaina pea lau galuega i aso taitasi. Faafetai mo le taimi lenei taeao, a o le i talanoa i nai vaega taua ia o manuia mai le tau i le atunuu lenei taeao fou. Ia, pei ona e silasila ane foi i fuainumera e 20 foi le malulu lea sa matou i ai. Ia. O mai lenei, o le a ua faasolo ina lagi lelei le tau ma tea atu foi timuga ma nai matagi lea na tau aafia ai. E i ai nai vaega taua faamolemole Galumalemana fesoasoani mai i lenei taeao. E i ai nisi o le atunuu na fesiligia au aisea ea ua fai faatautoga, aemaise o le faatautoga lea fai ananafi o Minisita Lagolago a le Malo fou i le fale o le Malo, a o le aloaia o faatautoga nei e masani ona fai i totonu o le Palemene o le Malo o Samoa. O le a sou silafia i lea tulaga? Ia, o le faiga faavae po o le protocol masani o faatautoga o sui mamalu o le Palemene ma sui foi o faigamalo e filifilia. E le i faatinoina le tulaga lea sa i ai ona o le tulaga foi pei ona silafia. Ae o i latou lava e faatauto i le Palemene, o le Fofoga Fetalai, ia, ma le Palemia ma Minisita o le Kapeneta. O Minisita Lagolago, ia, o le faiga lea sa sau ai ina ua tuia mai ia tofiga nei mai le failautusi faa-Palemene lea na amata i le tausaga e 1988. Ia, taunuu mai loa ina suia le Tulafono ma tuu i ai le faaupuga lea o Minisita Lagolago e faatauto ai i luma o le Palemia ma Minisita o le Kapeneta. So, o le tulaga masani lava lena, o lea e sosolo ai lava foi le faigamalo fou a Paleasa, o le faatautoga o Minisita Lagolago, ia, e faia i luma o le Palemia ma le Kapeneta. Galumalemana, faafetai mo le faamaninoina o vaega ia. O le isi tulaga e i ai le o le timaiga ma le tuualalo a le Afioga i le Palemia o le tatou Malo, le Afioga i le Sao Faapito Fiame Naomi Mataafa, na ave i Minisita Lagolago nei ananafi ina ua maea ia le faatautoga. E mafai ona e talatala auiliili ia tulaga manino ma le tuualalo a le Afioga i le Tamaitai Palemia? Ia, masalo o lena sa salalau foi ata o le faatautoga ia i latou o faia lea fautua i luga o le api o foliga. Ae manino lava ia le finagalo foi o le Tamaitai Palemia i Minisita Lagolago ua filifilia. O le latou tiute o le lagolago i Minisita lea i totonu o le Kapeneta e galulue faatasi foi. Ia, ma o lea foi na fai o latou tautoga o le loto faamaoni, ia, e tatau lava ona mulimulitaia ia aiaiga foi o le faatautoga ina ia fai le galuega ma le faamaoni, ia, aemaise o le finagalo o le atunuu na totofi ai i latou e avea ma o latou sui i faiga faalagamaea o upufai o le tatou Malo, ia, aemaise o lea ua see atu i totonu o le pulega o le Malo. O fautuaga lava la ia, aua e pei foi lava o fautuaga a le Palemia ua mavae atu nei i Minisita Lagolago, ia, o le taimi lea e amata ai foi ona faamasani i galuega faa-Kapeneta. Ia, ma e pei e fai tofiga nei e fuafua i le taimi e ono toe tulai mai ai se faigamalo ma filifilia e avea ma Minisita, ia, lea ua lava lo latou silafia ma le iloa i le faagaoioiga o galuega fai i totonu o le Kapeneta. Malo faafetai Galumalemana. E i ai le talanoaga faapitoa lea na fai lea na auai lau Afioga le sui o le tatou leitio ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. O a ni vaega taua na saunoa i ai le Afioga i le Tamaitai Palemia? Faafetai, atonu o le faatalanoaga muamua lea se vaega foi o le au tusitala ma le Tamaitai Palemia na faafuasei foi ona maua le valaau i le afiafi ananafi e lata i le faamoemoe lea, ma e le toatele nisi o matou sa auai. Ae o le tulaga lava ia lea sa fesiligia atonu o le finagalo foi lea o le Tamaitai Palemia ia avatu se faamatalaga i le tatou atunuu o lo o tapuaia o latou faia faatoa pasi. Ia po o a tulaga o lo o i ai le Malo i le taimi nei, aemaise lava tulaga tau tupe. O lea foi la ua pei ona avatu foi i le tatou auaunaga i lenei taeao, ia o le tulaga lena lea e taoto mai ai, o lea e agai atu ia le latou foi pulega Malo ma le manatu e faatino tulaga o aiaiga o le faavae i le vaega 95, e faaaoga ai le 25% o le tala autu tuai o le tupe lea ua maea i se aofaiga pe 200+ miliona. Ia, a o lea la e taoto mai le faamaninoga latou a le Matagaluega o le Tupe, E ui o lea e i ai le vaega aiaia lea o le faavaa, lea e vaevae ai tupe ia pe taitoata pe taitolu masina ma faapena lava ona tapena. A o lea foi la e taoto mai, o lea sa faaaoga e le faigamalo tuai lea ua mavae atu, ia le malosiaga o le i ai o Samoa i lalo o puipuiga o le faamai i tulaga o faalavelave faafuasei po o le state of emergency, e faatino ai ia le faaaogaina o tupe i galuega eseese, aua o le faaaliga mai le Tamaitai Palemia, o lalo o aiaiga ia, e mafai ona tuusaunoa ia le faaaogaina o tupe. O lona uiga e leai ni aofaiga foi lele e tapulaa ai le faaaogaina. O le vaega la lena o lea e fia manino ai foi latou a o le i oo atu ina faatino le latou galuega. O le a le tulaga o tau tupe o i ai, ia a o a foi tulaga sa faaaoga ai tupe. Aemaise lava i le taimi lea na maea ai le Tala Autu o le Tupe i le faaiuga o Iuni, ia e amata ona faaaoga ia lalo o le aiaiga lea o faalavelave faafuasei le state of emergency e le faigamalo tausii sa i ai, e faaaoga ai tupe a le atunuu ma le Malo e faatino ai galuega faaauau. E fia manino foi la latou a o le i faia, aua e manino mai le finagalo o le Tamaitai Palemia, latou te le mananao e faaaoga le tulaga lea o le state of emergency e faaaoga ai tupe a le Malo, o lea ua i ai le faigamalo ua tu e fia faaaoga la aiga o le faavae lea e aumai le 25% o le Tala Autu o le Tupe ua maea e faaauau ai galuega a o taoto mai le Tala Autu o le Tupe lea ua saunoa masalo pe oo atu ia Setema, ia ua taoto le tulaga lena ma tau aofia ai foi le Palemene. O le isi vaega taua lea na saunoa i ai, aua lea sa faapea mai lona finagalo i le faaiuga o lena vaiaso ina ua maea le faaiuga o le Faamasinoga o Talosaga a e usuia le Palemene i le aso o lenei vaiaso i se taimi talafeagai ma vave. Lea la faapea i le aso ananafi. Ia lea la ua toe manino ina ua feiloai foi ma i latou o faauluulu ai Matagaluega o Tupe, ia ma faailoa atu e leai se tulaga manaomia faanatinati ai le tulaga lea. O lea lava o lo o i ai le tulaga e mafai ona faaaoga tupe ia mai lalo o le 25%. Ia po o le faaauau pea o le tulaga lea o le faaaoga i lalo o le faaaoga ai ia le state of emergency. Ia ae manino mai lava le finagalo o le Tamaitai Palemia e le o finagalo lana faigamalo e faaaoga le state of emergency e faaaoga ai tupe a le Malo e fai ai galuega. E tatau lava ona uia ala o le faavae, ia aua o le mau lava lea a le latou foi faigamalo o le tausisia ma savalia ma usitaia ala o le Tulafono. Ko le maimana la lou silafia ma ma le tulaga o i ai feolaiga foi ma le Afioga Tamaitai Palemia, o le a se vaega o faamuamua i le latou silasila mo le mo masina amata o ia po o le tausaga muamua o le latou foi nofoaiga pei ona amata nei? E le i maoti mai se finagalo o le Tamaitai Palemia i le vaega lea ua e fesiligia Tavai, ona e manino muamua latou i le tulaga e tatau ona faatino e latou galuega. O lea foi ua saunoa manino o lea e i ai lo latou naunau, ia oo atu ina taoto le Tala Autu o le Tupe, aua e pei ona silafia foi na avatu i le tatou auaunaga i aso faipati i lena masina ua tuanai. Le Tala o le Tupe lea ua oo ai i le piliona, le Tala o le Tupe faaolioli lea na tapena e Matagaluega o Tupe ma le Faigamalo Taisi, lea na saunoa mai ai le Palemia Taisi i lena taimi, ua o lo o tulaga lelei tulaga tau tupe a le atunuu ma le Malo, ia ma ua lea la laasia le tulaga o le aofaiga e tasi le piliona tala e faatino ai le Tala o le Tupe mo le tausaga faaletupe fou. A o le tala faaletupe lena, o le tala faaolioli, aua e le mafai ona pasia seivagana ua ave i le Palemene. Lea la ua faapea mai le Matagaluega o le Tupe i le Faigamalo ua ulufale atu, o lea ua latou tapenaina le tala lea o le tupe, a o le finagalo o le Tamaitai Palemia, ia, e moni o lea e i ai le latou tala ua uma ona tapena, ae silasila foi latou i le latou anavatau na finau ai i le faiga palota, e tatau ona aofia ai i totonu o le Tala o le Tupe faaolioli lea ma vaega na sa latou finauina ai le faiga palota. Muamua, ia, pei o le penisione a le aumatutua lea na latou finauina, siisii i le $300 i le masina, ae o le a tala tailua vaiaso, ma ua iloa e $150 tama ma tinā matua. Ia tasi lena vaega sa latou finau ai, ia aemaise lava vaega e tele. O lea foi la e manao latou, ia alu atu le Tala o le Tupe muamua o le latou faigamalo i le tuli, ia a ua i ai ma vaega ia sa latou finau ai, aua e silafia foi Tavai ma le faafogafoga a le atunuu. Ia o finauga lava ia o mea nei e tatau e Malo pe afai faatosina a o lumanai palota. Tolofela atu, tolofela atu lea. A oo la i le taimi e tu mai ai ma manuia ua lea ua tu le Malo, ia e silasila foi tagata na palotaina latou, toe savavali i latou folafolaga. Aua o le mea foi lena e omai ai tagata ma toe tolulumi vaeatu le faafofoga a le atunuu. Ia lea na ona folafola mai, folafola mai, lea ua avatu i ai lau palota. A o lea ua omai ua leai se mea e faia. Ia atonu o vaega na e faataua e le faigamalo fou lea ua tu, e tatau ona aofia i le Tala Autu muamua o le tupe o le a latou faataoto i le Palemene. Faamalamalama faafetai tele mo lenei taeao. E i ai se isi vaega taua e le fesiligia ai oe i lenei taeao, le uma le ta talanoa. Ia, o lea sa tau maua foi, masalo o lena e silasila ane foi i faasalalauga i luga o le api o foliga i ia i latou e tuuina ata ma faasolo ai. Ia, o lea sa pena, o lea sa tau maua i le aso ananafi o lea sa fono ai le Vaega Faaupufai a le HRPP i le latou nofoaga i Otepesi. O lea la sa tau maua, o lea sa fono ai e talanoa ai le latou solo lea e fuafua po o le faaiuga o le vaiaso ma latou taavale teuteuina. Ia, e faalauiloa ai le latou mau lea ua sa'i ai le finagalo foi o le Taitai i agai i le faamasinoga ma faaiuga na aumai. Tasi la lena vaega e tatau foi ona ou faailoa atu, ia, pei o lea e tau mataitu, ia po o a luga foi o lena faamoemoe o lena Pati Faaupufai, ia ki le faaiuga o le vaiaso Tavai. Malo. Faafetai tele mo le faaavanoa mai o le taimi lenei taeao. O la tatou felaugai pea pe a i ai nisi vaega aua foi le silafia o le atunuu. Ae manuia faiva o lenei aso, Galumalemana. Ia manuia foi faiva i lau susuga, ia ma le tautala o le aemaise o le tatou atunuu. Ia, soifua ia.